Nii, okei. Kehaliste võimete arendamisel, kõigepealt alustame jõu ettevalmistusega. Mis asi see jõud on? Jõud on võime lihaste kokku tõmbe abil ületada välist vastupanu. Lihased panevad siis meie luustikku liikuma ja mida tugevad meie lihased on, seda tugevamad liigutused ka tekivad. Jõu puhul on kindlasti oluline teha sellised harjutusi, mis ennetaks vigastusi. Kui me teeme korduvalt väga tugevaid harjutusi lihastega, siis loomulikult mõjutab see meie liigutusaparaati. Ehk me võime üle koormata meie luustikku, liigestikku, liigese sidemeid, võivad tekkida traumad. Nii et siin juures on väga oluline mõelda läbi, et mis järjestuses me neid jõuliike hakkame arendama. Nagu ma juba varem nende treeningu meetodit juures rääkisin, siis meil on erinevad jõuliike. On lihas vastupidavus, mida me teeme oma keharaskusega, teeme suhteliselt pika kestuvusega. Lihas vastupidavuse harjutused näiteks on ujumine, ülesmäkke jooks, suusatamine. Me teeme seda pidevalt ja pikaajaliselt. Jõu vastupidavus, mida me teeme ringtreeningu moel, teeme näiteks pool minutit või minut aega tööd teatud lihasrühmadega ja vahetame harjutust. Põhijõud, ehk põhijõud on see kulturismi harjutus 8-12 kordust, mille läbi me kasvatame lihasmassi ja üksikute lihasgruppide jõudu. Siis on maksimaalne jõud, ehk maksimaalse jõu läbi me teeme mitte lihasmassi arendamist, vaid närviprotsesside tugevuse tõttu arendatavat maksimaalset pingutust, ehk 1-4 kordusega sooritatavad harjutusi suurte raskustega, mis on lähedased maksimumile 90-100% maksimumile. Kiire jõu puhul on jõu ilmnemine väga kiire boksijale, eelkõige on oluline kiire jõud, ehk võimalikult kiire löögi sooritamine. Võimalikult kiire kaitsevõtte, võimalikult kiire samm kõrvale. Ja kiire jõu puhul ärge ajage segamine kiirust ja kiiret jõudu. Üks toimub läbi närviprotsesside, teine toimub läbi lihasnärviaparaadi. Ja viimasena plahvatuslik jõud on näiteks kettaheide, odavise, seal on vaja sellele vahendile anda väga suur kiirendus, ehk me räägime siin kiirenduse andmisest. Boksi harjutustel plahvatuslikku jõud ilmneb üksikute tugevate löökide sooritamisel. Kiired on reeglina vasakukäe löögid või erinevad löökide seeriad. Plahvatuslikud jõud, näiteks üksik vasak küljelöök, parem otselöök, löök peale hüpet tagasi. Need on plahvatusliku iseloomuga. Kõigi nimetatud jõuliikide arendamisel kasutatav lisaraskuse protsent, korduste arv seerias, puhkepauside pikkus, seeriate arv, harjutuste arv, korduste kogu arv, sooritustempo, treeningu toime ja treeningu põhilised moodused on järgnevas tabelis. Ja seda tabelit ma natuke pööran teile, et oleks paremini näha. Nii. Kui me treenime lihas vastupidavust, siis see me teeme oma keha raskusega, toppispallidega, raskusvöödega, hantlitega, kui teha boksiharjutusi, kividega, kui teha väljas boksiharjutusi. Kordusi seerias 20-50, puhkepausid 30 sekundit. Seeriaid ühe harjutuse puhul kasutame 3-5, harjutusi 5-8 ja harjutuste kogu arv selle harjutuse sooritamisel on kõige suurem.
sooritustempo on rahulik ja treeningu toime on aeroobsele vastupidavusele ja aeglastele lihaskiudedele. Seda neid harjutusi osad sportlased teevad natuke liiga palju. Tahavad arendada lihas vastupidavust, tahavad arendada vastupidavust, aga kui seda liiga palju teha, siis kui sa teed aeglaselt, siis sa ka jääd aegliseks. Nii et üldkehalise ettevalmistuse perioodil ja, võib need harjutusi teha suhteliselt aeglaselt, aga spetsiaalkehalise ettevalmistuse juurde, kui me tuleme, siis me soovitatavalt enam rahuliku tempoga neid harjutusi ei soorita, vaid teeme sellist pigem kiirus ja kiire jõu vastupidavust. Režiim natukene muutub. Ja siin on ringtreeningu meetod. Kätekõverdused, kõhulihased, lihtsalt harjutused. Jõu vastupidavus. Jõu vastupidavusel on lisaraskuse protsent 20-50% maksimumist. Kordusi seerias 10-20, reeglina pigem jäävad sinna 20 peale, 15-20. Puhkepausid 20-45 sekundit sõltuvalt harjutuse intensiivsusest. Seeriaid ühe harjutuse puhul 3 ja harjutuste arv 8-10, ehk võime teha seda ringmeetodil 10 harjutusega, kus siis ühe harjutuse näiteks kätekõverdusi teeme 20, läheme järgmise jaama peale ja teeme seal tööd edasi. Ehk samuti soovitan kasutada siin ringtreeningut, aga ka lokaalsed harjutused, ehk võib teha ühte harjutust, näiteks kätekõverdusi 3 seeriat järjest ja seejärel minna näiteks kükkide peale, seejärel minna toppispalli heidete peale, teiste harjutuste peale. Nüüd põhiline jõutreening, kus teil on vaja jõusaali kasutada, on põhijõud ja maksimaalne jõud. Noortele, kasvuealistele neid ma veel ei soovita. Kõigepealt tuleb organismi tugevdada ja eriti kasvuperioodil mitte kasutada neid harjutusi. Võib kasutada pigem kiire jõu harjutusi. Aga kui kasvu, ütleme, põhifaas on läbi juba, ütleme, poistel, noormeestel 16-18 on selline optimaalne aeg, kui võiks neid põhijõu ja maksimaalse jõu harjutusi tasakesi ettevaatlikult hakata kasutama. Neidudel ja tüdrukutel see kasvu ja faas saab natukene kiiremini läbi, seetõttu neil võib alustada juba 15-aastase vanuselt nende harjutuste kasutamisega, aga eeldusel, et on hea lihas vastupidavus ja jõu vastupidavus, ehk meie tugi lihas aparaat on piisava hea ettevalmistusega, et ei teki vigastusi, kuna need on väga tugevad harjutused. Siin lisaraskuse protsent tähendab tegelikult harjutuse intensiivsust. Mida suurem lisaraskuse protsent, seda intensiivsem on üks harjutus. Põhijõu kaudu teeme siis hypertroofia, arendame lihaskudet, aeglaseid ja kiireid kiude ja maksimaalse jõu puhul korduste arv on siis väiksem seerias ja puhkepausid on pikemad. Seeriate arv on suurem, korduste kogu arv võrreldes jõu vastupidavuse ja lihas vastupidavusega tunduvalt väiksem. Kiire jõu harjutusi me teeme toppispallidega, teeme erinevate vastupanudega, väikeste hantlitega näiteks. Siis oluline siin on teha see maksimaalse sooritustempoga. Kiire innervatsioon ja lihas elastsuse arendamiseks. Ja kasutame ka venitusrefleksi. Ehk näiteks, kui me sooritame boksi lööki sellise 500 grammise lihasraskusega, siis see tähendab, et kõigepealt me venitame biitsepsi välja, kui me sooritame löögi, ja käe tagasi tõmbel me jällegi venitame triitsepsi välja. Ehk toimib biitsepsi, triitsepsi pidev töötamine, ja see läbi arendame löögikiirust maksimaalse raskusega ja võib siis teha tsükliliselt ehk alla 10 sekundi,
või siis 6-10 kordust. Siin kindlasti tuleb jälgida seda, et ei tekiks väsimust ja kiiruse langust. Kui kiiruse langus tekib, siis kordust arvu tuleb vähendada ja seda aega tuleb vähendada. 10 on täitsa maksimum, mida lihas närvisüsteem suudab kiirelt teha neid liigutusi. Siin on siis oluline võimalikult kiired liigutused. Nii, plahvatuslik jõud on selline atsükliline liigutus, ehk me teeme kas ühe heite, ühe maksimaalse liigutuse või teeme neid 5 korda järjest. Kordusi seerias on 1-5. Puhkepausid on 2-4 minutit, suhteliselt pikad, et me anname närvisüsteemile puhkust taastuda, et sooritada maksimaalse intensiivsusega jällegi tugev lihastöö. Seeriaid 3-5 ja harjutuste arv võiks siin olla 3-5, mitte väga suured harjutused. No, millised harjutusi plahvatusliku jõu puhul arendada või teha on näiteks tõkkehüpped, hoogahüpped, erinevast hüplemised, boksijatel lamades surumine, niimoodi, et me paneme sinna 40-60% maksimumist kõigepealt kangikettaid, tõstame selle kangi rinna peale, laseme natukene alla ja siis sooritame selle lõpuliigutuse. See on näiteks plahvatuslik, see löögi liigutuse lõpu tegemine. Või võime teha ka lisaraskusega näiteks lõuatõmbeid. Paneme kas raskusvöö peale, raskusvesti, teeme 5 lõuatõmmet väga kiiresti. Samuti kasti pealt hüplemine. Hüppeme näiteks 50 sentimeetri kõrguselt, teeme 5 tugevat hüpet ja siis stimuleerib piisavalt tugevalt meie närvilihassüsteemi, et plahvatuslikku jõudu arendada. Rohkem ei ole vaja minna väga suurte korduste peale. See on väga suur koormus meie lihaskonnale ja eelkõige kreatiinfosfaatsüsteemile, läbi mille me seda plahvatuslikku jõudu arendame. Nii. Pöörame selle siis jällegi tagasi. Jõutreeningu puhul, millised on rusikareeglid? Jõudu ei treenita kui tervikut, vaid kui üht konkreetset jõuliiki korraga. Jõutreeningu püramiidi aluseks on energia tootmine, ehk lihas ja jõu vastupidavus. Põhijõud ja peale seda kõige viimasena kasutame maksimaalse ja plahvatusliku jõuharjutusi. Alati ennem tehke lihas ja jõu vastupidavust, enne kui hakkate minema kiiruslike harjutuste juurde. Kui treeningu eesmärk on treenida spordialale iseloomulikku liigutust, on korduste arv 1-3, aga kui eesmärk on treenida lihast, on korduste arv suurem. Nii et kui me tahame maksimaalset löögi tugevust arendada, siis need korduste arvud on väiksemad. Kui me tahame löögi vastupidavust treenida, seeriate vastupidavust, siis me teeme suuremate korduste arvuga. Jõuharjutuste järjestamisel lähtutakse põhimõtetest, et head koordinatsiooni ja plahvatuslikkust nõudvad harjutused sooritatakse puhanuna ja treeningute alguses. Põhiharjutused sooritatakse enne abistavaid harjutusi. Ehk kui me teeme näiteks lamades surumist, või tähendab rinnalihastele, siis me teeme kõigepealt lamades surumist ja peale seda teeme näiteks lamades või kaldpingilt hantlite lennutamist. Suuri lihasgruppe harjutatakse enne väikseid. Dünaamilised võimsuse tüüpi harjutused sooritatakse enne aeglasi harjutusi. Ja kui eesmärk on lihasjõu arendamine, mitte hypertroofia, on järjestus rebimine, lamades surumine, kükk, hantlite lennutamine näiteks. Ehk
kui ma teen jõutreeningu programmi, siis ma kõigepealt alguses panen sinna kiired harjutused, mis ei ole suure lisaraskusega. Näiteks teeme maastõmbeid või teeme rinnale rebimist. Peale seda lähme lihasharjutuste juurde, teeme maksimaalju harjutusi, näiteks lamades surumist ja siis hakkame tegema häkikükke või teeme näiteks masina peal rinnalihastele harjutusi või võtame hantlit, teeme käte kõverdamist hantlitega. See on väga oluline, et millises järjestuses me neid tegema hakkame. Ja eelkõige silmas pidada, millise ettevalmistuse tasemega meie sportlane on, millised on tema jõuvõimed, et me oskame seda koormust õieti doseerida. Harjutuste valik algajatele oleks selline, et kõigepealt tugevdame kõiki lihasgruppe, ehk me peame käima globaalselt läbi. Käed, ülavööde, rinnalihased, seljalihased, kerelihased ja jalgadelihased. Kõik lihasgruppid kõigepealt. Siis treenime kõhu ja seljalihaseid kui esmavajalike. Seejärel sooritame liigutusi kogu ulatuses, ehk teeme nõnda öelda globaalseid liigutusi, kus me ei tee ühte harjutust, vaid teeme näiteks rebimist tõukamist. Ja kolme aasta reegel ehk spetsiifilisi jõuharjutusi kangiga näiteks kükid teha ainult pärast kolme aastast üldist ettevalmistust. Ehk nendega kindlasti ei tohiks kiirustada ja hakata tegema väga tugevad harjutusi. Soomes jääoki mängijad näiteks teevad jää peal oma hokikepiga harjutusi puhtalt, tõsta tehnika harjutusi. Jõusaalis teevad kangi varrega või siis selle võilmimiskepiga tehnikaharjutusi tugevdavad kõigepealt oma organismi ja lihaskonda erinevate lihasvastupidavusharjutustega enne kui minnakse päris sellise kangiga jõuharjutuste juurde. Kasutada venitusharjutusi jõutreeningu käigus ehk me saame võimalikult maksimaalse amplituudi selle lihastöö jaoks, kui lihas on korralikult välja venitatud. Jälgime õiget tõstetehnikat, et ennetada vigastusi ja teha korralik soojendus, raskustega mitte üle doseerida, julgestada maksimaalsete raskustega harjutuste sooritamisel, näiteks lamade surumisel, et jääks sinna kangi alla, siis peab olema julgestaja, samamoodi kükki tegemisel, rõhutada lihaste harmoonilist arendamist, ehk mitte liiga palju pöörata jõudu kätelihaste harjutamisel, mida boksed sageli teevad, et arendame triitsepsid, biitsepsid, rinnalihaseid, aga jalgade jõu arendamise unustame ära. Aga uuringud näitavad, et põhiline jõud boksis tuleb jalgadest on 45% löögijõust. Samuti jalgade lihas vastupidavus on väga oluline. Kui sul jalad enam vastu ei pea, siis on mats läbi ju. Kohtunik loeb 8 või kohtunik loeb 10. Nii et jalgade jõud ja tasakaal on väga oluline asi, mida arendada. Järgmisena kiiruse arendamine. Mis see kiirus on? Kiirus on võime sooritada liigutust või liikumist võimalikult lühikese aja jooksul. Kehaliste harjutuste sooritamisel puututakse eelkõige kokku kiirusvõimete kompleksse rakendamisega. Ehk mitte kompleksne on see, kui me sooritame üksiku elementi, näiteks sooritame käeliigutuse või käeblokeeringu. Aga kompleksselt me teeme kaitse, löök, vastulöök liikumises, nii et boksis kiirusvõimed on väga kompleksed, nii nagu ka sportmängudes. Seetõttu kiiruste arendamine ja oskuste arendamine väga head selle juureks ongi sportmängude kasutamine. Tal on nii psühholoogiline mõju, aga see psühholoogiline mõju eelkõige mõjub ka närvisüsteemile ja kiirusele. Mida kiiremad me oleme, sportmängudes seda kiiremat me reeglina oleme ka
boksi liigutustes. Ehk kiirus on närvisüsteemi võime. Kiiruse liik on erinevaid, on reaktsioonikiirus. Näiteks on kindlaks tehtud, et kõige paremad reaktsioonikiirused on jäähoki väravavahtidel ja boksijatel. Üksik liigutuse kiirus ja liigutuste sagedus. Üksik liigutuse kiirus on ühe konkreetse, näiteks sammuga vasaku otselöögi löömine ja liigutuste sagedus, näiteks kindla seerialöökide sooritamise kiirus. Kiiruse elementaarsed vormid on aga suhteliselt iseseisvad ja kiirusvõimete ülekanne on küllaltki piiratud. Et näiteks võib omada head reaktsiooni ja reageerimiskiirust, aga madalat liigutuste sagedust. Nii et neid kiiruse liike me peame treenima erinevalt. Treenides ainult reaktsioonikiirust, me ilmtingimata sellega kogu liigutuse kiirust ei arenda. Aga hea stardikiirendus on kindlasti vajalik boksilöögi sooritamiseks, aga selleks on vaja ka head reaktsiooni. Et me võime seda kiirusvõimet arendada ja harjutada väga tugevaid lööke, aga kui see reageeri õigelt aegselt, siis need löögid reeglina lähevad alati mööda. Või ei taba sihtmärki tänu sellele, et meie vastane on juba kaugemale distantsile läinud. Et kiirustreening oleks efektiivne, peab konkretiseerima ka arendatava kiiruse liigid. Ja meil on siis neli kiiruse liiki. On reaktsioonikiirus ja reaktsioonikiirus jaguneb omakorda lihtreaktsiooniks ja liitreaktsiooniks. Nagu ma eile rääkisin, siis näiteks vasaku otselöögi löömisel reageerimisega tegemist on lihtreaktsiooniga. Mul on üks ärritaja, millele ma võin kasutada erinevaid vastuseid. Liitreaktsioon on see, kui on erinevaid ärritajad. Kas vasak või parem otselöök, kickboksis, taiboksis on lisaks sellele veel jalad. See arendab liitreaktsiooni. Järgmisena lähtekiirendus, ehk kui kiiresti suudate ümber lülituda löögilt kaitsele, kaitselt löögile, liikumisele, nii edasi. Maksimaalne kiirus, ehk ühe löögi sooritamise kiirus või liigutuste sagedus, liigutuste seeria. Ja boksijale veel kõige olulisem kiiruslik vastupidavus, ehk 3 minuti jooksul, kui kiirelt te suudate neid seeriaid või lööke lüüa ja kogu matsi vältel 3 raundi jooksul, kui suur on kiiruse vahe esimese ja kolmanda raundi vahel näiteks, kui raundi alguses võrreldes raundi lõpuga. Turniiridel tähendab see seda, et peale esimest matsi osadel sportlastel kiirus langeb. Nad väsivad väga ära, kuna esimene treening oli väga suure, esimene võistlus oli suure intensiivsusega ja teise matsi kaotavad puhtalt selle pärast, et nende kiirus vastupidavuse tase langeb tunduvalt. Nii et turniiri boksijatel kiiruslik vastupidavus on väga, väga oluline. Kui minna maailma meistrivõistlustele, kus maailma meistriks saamiseks tuleb võita 6-7 matsi, siis ei piisa sellest, et sul on hea reaktsioon ja hea maksimaalne kiirus. Kui sa 4. matsis juba ära väsid, kiiruslik vastupidavus enam ei taastu, siis kui vastasel on see võime parem, siis reeglina on läbi selle puhtalt selle ühe kehalise võime võimalik see mats niimoodi võita. Sõltuvalt ühe või mitme kiirusliigi samaaegsest arendamisest võime rääkida kiirusvõimete differentseeritud või integraalset täiustamisest. Differentseeritud on, kui me arendame põhiliselt ühte kiirusliiki mingi treeningu käigul või integraalselt, ehk me kasvatame neid võimeid pidevalt. Et selline ütlus ei ole asjata, et näiteks heaks kiirjookseks sünnitakse. Me oleme siin mõne treeneriga vaielnud kõvasti, kes ütleb, et kiirus ei ole üldse arendatav. Kui ütleme niimoodi, et kiirus on arendatav, aga jah, heaks kiirjookseks sünnitakse või kiireks sünnitakse. Ehk lihaskompositsioon on selline, kus kiired lihaskiud ületavad kompositsioonilt aeglased lihaskiude. Aga
Samas ei tohi unustada kiirusvõimete treenitavust, eriti aga optimaalsete eaperioodide üksikute kiirusvõimete arendamist. Näiteks kiirusvõimete areng on väga hea lapse eas. Juba enne puberteediaegset kasvuspurti tuleb omandada liigutuste hea tehnika. Ehk kui meil tuleb noor sportlane treeningusse, me õpetame talle tehnika selgeks, loome boksi kooli ja õpetame teda lööma mitte suurte raskustega, vaid õpetame lööma kiiresti, tegema kiireid seeriaid, sooritama kiireid lööke ja kiireid kaitsetehnikat. Kui ta teeb seda perfektselt, siis hiljem, kui saabub see jõu arendamise periood ja kiirusjõu arendamise periood 16-aastaselt, siis me täiustame juba tema jõuvõimeid ja eriti Põhjamaades, ütleme, need jõuvõimed arenevad veel natukene hiljem kui lõunamaalastel ja sellepärast ei maksa nendega väga kiirustada. Puberteedi eas, mille pärast? Sellepärast, et puberteedi eas testosterooni määr on noormeestel suurem. Ka tütarlastel mingil määral organism eritab testosterooni, nii et ka siis on jõuarenemine reeglina suurem. Aga kasvuhormoon. Kasvuhormoon loomulikult tuleb kasvu eas ja tänu sellele siis jõu- ja kiirusvõimed arenevad tunduvalt. Pärast puberteedi iga on soodsa hormonaalse fooni tõttu võimalik maksimaalsete ja kiirusliku jõu arendamise kaudu positiivselt mõjustada kiirusvõimete arengut. Ehk siis kompleksselt jõu- ja kiiruse arendamise kaudu kiirusvõimete arengut. Näiteks, kui me ütleme, et kiirjookseks sünnitakse, siis me ei näe kuskil 15-aastaseid poisse, kiireid poisse võistlemas maailma meistrivõistlustel jooksmas alla 10 sekundi. Ikkagi eeldab see seda, et meil on piisavalt palju kiiret jõudu ja jõu areng reeglina areneb kuni 25 eluaastel. Nii et selleni on võimalik seda kiirusvõimet arendada. Nii. Lihaste arendamisel meil on oluline pöörata tähelepanu sellistele asjadele nagu agonistid ja antagonistid. Antagonistid on siis näiteks biitseps ja triitseps. Liikumisel, jooksutehnikal, see on esireis ja tagareis. Nüüd eriti suurt rõhku on vaja pöörata lihas elastusele ja neid me sooritame läbi erinevate spandrite, hüppeharjutuste ja siin on see oluline füsioloogiline omapära, et optimaalselt venitatud lihas on võimeline kiiremaks kokkutõmbeks. Ehk miks me kasutame hantlitega lööke, kui me kõigepealt löögi sooritamisel venitame biitsepsi välja, siis on ta lähteasend parem võimalikult kiireks kokkutõmbeks. Nii et see on hea viis arendada löögi kiirust, arendades biitsepsit ja triitsepsit. Mitte teha jõu pumpamist, aga teha need erialaste harjutuste kaudu. Jällegi, kui me tõmbame käe tagasi lähteasendisse, siis triitseps on optimaalselt välja venitatud, sooritamaks uue löögi. Seetõttu, kui me sooritame näiteks, kui me tahame löögikiirust arendada, siis me kasutame selliseid kombinatsioone, kus me lööme ühe käega mitu korda järjest. Kui me sooritame ühe korra ainult selle löögi, siis me ei kasuta ära seda eelnevalt loodud tingimust, ehk kus lihas on välja venitatud. Nii nagu jooksed, eks ole, jooksevad, nad ei tee ainult ühte sammu, vaid nad teevad kiirendusi, teevad 10-sekundise spurte näiteks. Nii ka boksijad, eks ole, peavad kasutama kas parema käega, ütleme, optimaalne 5-10 löögi sooritamist järjest maksimaalse kiirusega, vasaku käega sama, erinevad löögid. Läbi selle me kasutame kiirusvõimete arendust löökide sageduse tõstmiseks. Optimaalne harjutus
harjutuste järjestus kiirusharjutuste läbiviimisel kõigepealt tehnikaharjutused, ehk meil peab olema optimaalselt hea tehnika. Peame jälgima, et kui need löögid sooritatakse, siis käsi on õiges asendis, löögi tabamise momentil, käsi liigub optimaalse kiirusega ja käsi tuleb tagasi lähteasendisse, lõua juurde tagasi. Maksimaalse kiirusega harjutused, ehk me teeme need maksimaalse kiirusega 100%. Seejärel me hakkame sooritama jõuharjutusi, võtame hantlid kätte, võtame käe raskused, teeme toppispallidega, siis teeme kiirusliku vastupidavuse harjutused, ehk siin hakkame tegema juba intervalltreeninguid või kordusseeria meetodi. Ehk ma löön näiteks lisaraskusega 10 korda otse lööki, puhkan ja löön 10 korda otse lööki uuesti. Teen mitu seeriat. Ja peale seda vastupidavusharjutused. Ehk peale seda võime näiteks minna juba boksikotile, lüüa neid lööke maksimaalse intensiivsusega, maksimaalse kordustarvu peale. Kõige üldisemad põhimõtted maksimaalse kiiruse arendamisel. Ma käin seda kiiruse arendamist läbi rohkem sellepärast, et boksijatel edu tagab eelkõige liigutuste kiirus ja kiirus on üks olulisemaid boksija funksionaalseid võimeid, mida on väga raske arendada. Aga nad on arendatavad läbi erinevate harjutuste. Intensiivsus peaks selle maksimaalse kiiruse arendamisel olema maksimaalne, kestus kuni 10 sekundit, peab olema vastav konkreetse spordiala nõuetele liigutusrežiimi poolest, ärritajate vaheldavus ehk kiiruste varieerimine ja ka lisaraskuste varieerimine. Samuti ka ärritajate varieerumine. Me võime hantlite asemel kasutada kas kergeid toppispalle, kasutada espandreid. Suhteliselt pikad taastumispausid ehk pulsi taastumine 90 kuni 100 löögile minutis. Tahtejõu konsentratsioon, kuna me arendame närvisüsteemi ja soorituse tehniline kvaliteet peab, tähendab, miks öeldakse, et hea lõtv löök, et boksija oskab lõdvalt lüüa. Kui lihased on krampis, siis boksija väsib, löögi täpsus ei ole enam see ja löök ei ole nii kiire. Nii et see on väga, väga oluline asi. Aastases treeningus on treeningvahendite põhimõtteline järjestus baastreening, submaksimaalne kiiruslik vastupidavus, maksimaalne kiirus, maksimaalne kiiruslik vastupidavus, maksimaalne kiirus ja võistlus. Ehk neid maksimaalse kiirusega ja maksimaalse kiirus vastupidavuse harjutuse intervalltreeninguga enne võistusperioodi. Kiirusvõimete arendamisel võiks lähtuda järgmistest rusikareeglitest. Sporditreeningus ei tohi kiirust võtta kui isoleeritud puhast võimet. See on boksis eriti on kompleksne võime. Kiirustreening on reeglina suunatud kiiruse ühe kindla komponendi arendamiseks. Kas maksimaalse kiiruse, reaktsioonikiiruse, stardikiiruse. Kiirust mõjutavad väga paljud faktorid ja siin on peaajul äärmiselt suur osa. Sellepärast tekitavad need kiirusharjutused väga suure psühholoogilise väsimuse. Liigutuse tehnika ja koordinatsioonilised võimed omavad olulist tähtsust. Ehk kiirust me võime parandada ka läbi koordinatsiooni parandamise, millest ma rääkisin teile eile, et on selliseid häid treenerid, kes kasutavad väga palju lihastunnetuse harjutusi. Tireleid ette, tireleid taha ja kätel seisu, erinevaid harjutusi, mis parandavad lihastunnetust. Maksimaalne jõud ja kiiruslik jõud omavad positiivset efekti kiirusele. Ehk läbi nende jõuvõimete arendamise me võime tõsta ka löögi efekti. Lihaste tasakaalustamatus viib kiiruse märgatavale kadule. Ehk jällegi lihastunnetus, tasakaalu arendamine, eelkõige jalgade jõu arendamine on siin ja jõu vastupidavuse arendamine väga oluline. Kõrge lihaselastuse tase optimeerib lihaste arengut ja parandab kiirust.
kiirustreeningul on kvaliteet tähtsam kui kvantiteet. Ehk, et me sooritame need harjutused kvaliteetselt, on olulisem kui suurel määral sooritamine. Erialast kiirust treenitakse ainult läbi spetsiifiliste harjutuste. Ainult läbi selliste harjutuste, mis on seotud boksilöökidega, boksiliigutustega. Kiirusharjutused, mida sooritatakse submaksimaalse kiirusega, kindlustavad submaksimaalse, aga mitte maksimaalse kiiruse arengut. Ehk alati 90% sooritatavad harjutused ei ole nii efektiivsed kui 100%-lise kiirusega sooritatavad harjutused. Sportlased on tõeliselt kiired vaid siis, kui nad suudavad kasutada kõrgeid ja äärmiselt kõrgeid kiirusi, kui nad suudavad kontrollida ja tunnetada liigutust samamoodi, nagu nad tunnetavad kiiruse varieerimisel. Liigutuste sageduse treenimiseks on parim lapse iga või nooruki iga. No, hakkab see vanus tegelikult kuskil 6-aastaselt juba peale. Aga no, boksi sparringute, boksi harjutuste sooritamiseks ei ole veel optimaalne. Optimaalne aeg on siin läbi mängude arendada neid erinevad kiirusvõimeid. Jalgpall, korvpall, tennis, sulgpall, mis iganes. Kiirustreeningu aluseks sobib 7-aastmelise kiirustreeningu mudel, mille me eelnevalt läbi käisime. Ja kiirustreeningu edukus sõltub väga palju geneetilistest eeldusest. Ehk ja jooksjateks sünnitakse, kiireteks sünnitakse, on mingid teatud piirkonnad, kust näiteks tulevad kiirjooksjad, see on Jamaika ja Keeniast tulevad head staierid. No, Jamaikalt näiteks, kes on pärit, Lennox Lewis on Jamaika pärit olu päris hea kiirjabokseja. Samuti nigeerlased, Nigeerias on Nigeeria boksijad on reeglina sellised hästi kiired, jõulised ja head raskekaalased. Samas jällegi ütleme, hiinlased, indialased, selliste väiksemates kehakaaludes, need on nagu õmblusmasinad, aga ütleme, sest jõudu nagu nende liigutusel taga ei ole. Et seal on tegemust jällegi puhtalt selle närvisüsteemi erutuvuse kiirusega, mitte lihasjõuga. Vastupidavus on järgmisena. Ehk vastupidavus on võime kestva tegevuse säilitamiseks vajalikul tasemel. Hea vastupidavuse tase on vajalik kõigil spordialadel, et kindlustada kõrget töövõimet, taset ja head tervislikku seisundit. Me eristame üldist vastupidavust ja spetsiaal vastupidavust. Vabandust, nüüd läks mul natukene nihusin. Kohe tuleme siia tagasi. Ja vaatame tabelit. Mis see siis tähendab? Ma eelnevalt rääkisin teile ATP ehk adenosiin trifosfaat mehanismist ja kreatiin fosfaat mehanismist. Ehk me arendame aeroobset vastupidavust, aeroobnet anaeroobset ehk segaresiimi vastupidavust ja anaeroobset laktaatset ja alaktaatset vastupidavust. Need on siis vastupidavuse liigid. Aeroobne, me kasutame rasvu, lihases olevat glükogeeni, veres olevat glükoosi. Lülitub sisse peale 1 minutit tööd. Maksimaalne toime on 5-10 minutit kuni mitmeid tunde. Ja efektiivsed on maksimaalse hapniku tarbimine, anaeroobse läve ja aeroobse läve treening. Pika kestusega kuni mitmeid tunde kestev treening, kus me kasutame rasvu, lihastel glükogeeni ja glükoosi energia lähtena. Glükolüütiline ehk laktaatne. Siin me kasutame lihastes olevat glükogeeni ja glükoosi, veres olevat glükoosi, veresuhkrut. Sisse lülitamine toimub suhteliselt kiiresti võrreldes aeroobsega, ehk 10-15 sekundit läheb selleks aega ja maksimaalne toime on 40-80 sekundit. No kui boksi round kestab 3 minutit, siis ütleme algusest lõpuni laktaatses resiimis tööd teha on suhteliselt võimatu. Üldine kestus
kuni 15 minutit. Üldine kestus 15 minutit, ehk 15 minutise või 12 minutise maitsi jooksul neid glükolüütilisi ja laktaatseid mehanisme me suudame kasutada väga efektiivselt. Mille pärast profiboks erineb natuke amatöörboksist on see, et kui amatöörboksi mats on kuni 15 minutit, me suudame maksimaalselt kasutada glükolüütilist ehk laktaatseid mehanisme, siis profiboksi matsis, kus tegemist on enamate raundidega ja pikem ajaga, aeroobsel süsteemil on suurem osa tähtsus. Anaeroobne alaktaatne, ehk siin laktaati ehk piimhapet ei teki, kasutame adenosiin trifosfaati ja kreatiinfosfaadi sünteesimehanisme. See on võimalik kiirete liigutuste sooritamisel, ehk lülitub koheselt sisse, maksimaalselt toimib kuni 8 sekundit, ja üldine kestus on 15-20 sekundit. Ütleme, raundi lõpudes võib seda kasutada. Ja noh, see on öelda nii öelda nagu selline purakas, et kui me võtame kreatiini, siis me tahame saada sest maksimaalset plahvatust endale juurde. Kuni 8 sekundit. Seda süsteemi on võimalik siis treenida läbi kuni 8 sekundiliste sportidega. Nii et kindlasti pidage meeles, et konkreetsete sportlike pingutuste ajal toimivad kõik energiatootmise protsessid. Erinev on vaid nende osakaal. Nii on näiteks 100 meetri jooksu distantsil maksimaalse kiirusega läbimisel energiatootmises ülekaalus kreatiinfosfaadi mehanism ja anaeroobne glükogenolüüs. Maratoni jooksus aga on domineeriv rasvaainevahetus ja glükogeeni aeroobne lagundamine. Nii nagu ka boksis. Mida pikem mats, seda rohkem kasutame energiasüsteemi aeroobselt. Lähtudes energeetilistest kriteeriumitest ja nende arendamiseks kasutavatest treeningvahenditest on otstarbekas kasutada alljärgnevat vastupidavuse liigitust. Põhi ehk baas vastupidavust, ehk kui meil noor kõigepealt trenni tuleb, eriti tänapäeva noored, kes palju istuvad, siis nende vastupidavuse aeroobne tase on suhteliselt olematu, kui nad ei liigu. Mida rohkem inimene liigub, päeva vältel teeb pikki matkasid madala intensiivsusega, seda parem on tema baas vastupidavus, ehk ta jaksab ka treeningul paremini olla. Tempo vastupidavus on vastupidavus anaeroobse lävetasemel. Kui meil on hea selline baas olemas juba, siis me võime jooksutempot tõsta, joosta natukene pikemalt. Ütleme, hea nivoo on see hingeldamise tase, kui me hingelda liiga tugevalt. Maksimaalne vastupidavus, ehk vastupidavus maksimaalse hapniku tarbimise tasemel teeme maksimaalse intensiivsusega. Laktaatne kiiruslik vastupidavus, ehk laktaadi maksimaalne tootmise ja laktaadi talumise võimekuse tõstmiseks suunatud vastupidavustreening. Ehk hästi tugev laktaatne kiiruslik vastupidavus, selleks kasutame näiteks intervallmeetodit. Intervallmeetodit, kus puhkepausid on suhteliselt lühikesed ja harjutuste sooritamisel laktaat tuleb verre, taastumine on ebapiisav ja me sooritame uue harjutuse kõrge südamelöögi sagedusega. Aga pidage meeles, need on väga tugevad treeningud, et nendeks taastumine viib ka väga palju aega. Või siis alaktaatne kiiruslik vastupidavus ehk kreatiinfosfaadi mehanismil põhinev lühiaegne kiiruslik vastupidavus. Tähendab, me sooritame seda harjutust niimoodi, et me ei väsi ära ja me taastume suhteliselt hästi ära. Südame löögisageduse foonid, intensiivsuse foonid on oluline meelde jätta. Taastav on, noh, ma ütleks boksijatel kuni 120 lööki minutis. Teeme rahuliku pikaajalise treeningu. Arendav pulss kuni 160 lööki minutis, ehk sellega tõstame aeroobse võimekuse taset. Ekstensiivne 160 kuni 180 lööki minutis, sellega tõstame anaeroobse lävetaset. Ehk läbi selle me treenime sportlast
et talle tekiks laktaati, mis siis pidurdab oluliselt liigutuse kiirust. Puls maksimaalsele 15-20 milliliitrit millimooli liitris. No, boksijatel matsi lõppedes kolmanda raundi lõppedes, see on reeglina siin kuskil 15 peal. Teise raundi lõppedes on ta kuskil 10 peal, esimese raundi lõppedes on kuskil 6 peal. Nii et jah, sellist intensiivset vastupidavust on ka soovituslik treenida, ehk väga kõrge tempoga treeningut. Maksimaalne kiirus või võimsus, mille kestus ei ole üle 15 sekundi. Kõige viimasena. Kui esimese kahe intensiivsuse tsooni puhul on ülekaalus kestusmeetod, siis kolm järgmist toetavad enam vaheldusmeetodile. Intervall, kordusmeetod, fartlek. Üleminekul kestusmeetodi intensiivsematele lõikudele kasutatakse ekstensiivset intervalltreeningut, mille ajal südame löögi sagedus on seal 170 peal kuskil. Vastupidavuse rusika reeglid veel. Vastupidavust, nii nagu ka jõuvõimeid, ei treenita kui ühtset tervikut, vaid kui mingit konkreetset vastupidavuse liiki. Kaasaegse vastupidavuse, kui võime liigitus baseerub energeetiliste protsesside järgi, laktaatsed ja alaktaatsed, ehk aeroobsed ja anaeroobsed. Aeroobse vastupidavuse baasiks on aeroobse ja anaeroobse läve vastupidavus. Vastupidavustegevus aeroobse läve tasemel toimub pulsi sagedusel kuskil 150 lööki minutis. Ja vere laktaadi kontsentratsioon on alla 2 millimooli. See tähendab seda, et ei teki tugevat laktaadi produktsiooni ja tähendab, ei jää sportlane nagu kinni. Jaksab teha pikaajalist tööd. Vastupidavustegevus anaeroobse läve tasemel toimub pulsi sagedusel 160-170 lööki ja vastupidavustreeningu intensiivsemad treeningvahendid on maksimaalse hapniku tarbimise tasemel. Nii, vajutasin jälle vahet nuppu. Üleminekuks kestusmeetodilt intensiivsematele lõigutreeningutele kasutatakse ekstensiivset intervalltreeningut. Treeninguvahendite pikemaajalisema kasutamise põhimõtteline järjestus on aeroobse läve tõstmine. Kõigepealt teeme pikaajalist tööd madalama intensiivsusega, siis anaeroobse läve tõstmine, ehk me tõstame intensiivsust, teeme tööd natuke lühikaajalisemalt. Maksimaalne hapniku tarbimine, ehk me teeme pikaajalist tööd maksimaalse hapniku tarbimise tasemel. Anaeroobne laktaatne võimekus, ehk hakkame produtseerima laktaati ja alaktaatne võimekus, ehk teeme neid kreatiinfosfaadi treenimise mehanismi harjutusi. Aeroobse ja anaeroobse läve kiiruste tõusule aitab kaasa lihas ja jõu vastupidavuse harjutuste kasutamine. Ehk kui me treenime jõudu, eelkõige lihas ja jõu vastupidavust, siis paraleelselt me võime teha jooksutreeningut. Mida kõrgem on aeroobse töövõime vastupidavuse baas, seda kõrgemale saab viia spetsiaalse töövõime. Ehk pööran tähelepanu sellele. Aeroobse töövõime ja lihas vastupidavuse faas. Mida paremad need on, seda kõrgemale saame viia spetsiaalse töövõime. Et taastumine on parem, sportlane taastub ühest treeningust teise paremini, taastub harjutuste vahepeal, raundide vahepeal, seda efektiivsemaks me saame seda treeningut muuta. Nii, siis boksijatele oluline on veel koordinatsiooni arendamine, koordinatsioon ehk lihase tunnetuslikkuse ja võimete arendamine. See käib läbi võimlemisharjutuste, erinevad võimlemisharjutused, kus me tunnetame keha ajas ja ruumis. Et selle peale me nagu eraldi
peatume siis, kui me hakkame rääkima juba spetsiaalsest treeningut. Need on sellised üldised treeninguvahendid ja üldised treeninguvahendid reeglina on otstarbekas kasutada sellise noorele sportlasele. Ehk noorsportlase treeningus oluline on selline jõuvõimete ja vastupidavusbaasi loomine läbi erinevate harjutuste, läbi erinevate meetodite. Kas nende